meter. Teacher Yeah, ơi assignment យើងបន្ថែមដូចពេលលើកមុនដែរមែន teacher yeah, it's similar to the previous one. Okay. I don't know why it changed here. Wait, let me save this one a little bit. Okay, so you know, right? Towards before chapter summary, try to write few chapter summary, but in the essay format. Yeah. how many Okay, essay so teacher sorry, at least how many three, okay three. teacher Yeah. So you do like one essay for every 2 weeks, so at least three. Yeah. okay Okay. All right. So let's move on with your lesson here. So about what maintaining international peace and security, right? And here you learn about what linking international relations series, maintaining peace and security, the UN Charter and its evolution, mechanism for peaceful settlement and preventive diplomacy, collective security enforcement, and sanction and some peaceful peace keeping operation. Okay, so some idea about it. And the R2P is humanitarian intervention. We call R2P responsibility to protect, providing human security, arm control, and disarmament. Okay, so everyone can hear well, right? Yes, teacher. Okay, so the first one here we talk about the nature of war and conflict has changed in the past 60 years, like sharp decrease in the incident of in the state war, twofold of intra state armed conflict because of the collapse of the weak states such as Somalia, ethnic group, uh, civil war in Sudan, intervention of other state or group. Okay, so based on this information, so you think the increase of interstate or decrease in interstate? Anyone get idea? A sharp decrease or sharp increase in the incident of interstate. Interstate means the conflict between one state and another, or we call war, right? So increase or decrease? Decrease. Yeah, decrease. So war between country and country decrease, right? But conflict. How about conflict? Conflict between yeah, conflict, or we call like internal conflict. So a lot of conflict. Yeah, almost everywhere, right? We call like armed conflict happen almost everywhere. Yeah, conflict, but not war. Okay, war. Yeah, what Okay. does conflict mean? conflict Conflict means a chủng okay? Conflict.
It could be like a small, small fighting, like with arm, with weapon, but not a full scale of war. War is kind of like too big, okay, too light, too big. Teacher, like Iraq and like Syria and Israel, like Like Israel Israel and and Gaza. Is that right, teacher? Palestine, no, yeah, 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 yeah. Israel and That's small Palestine. conflict, It's right? not, A yeah, it's small. not war, kind of small scale, kind of fighting or conflict. Okay, very small. Okay, like it happening in small area, not the whole country, right? But war full scale, like the whole country. People in the whole country get involved, so we call war. Yeah. That's why this one is a twofold of intrastate or internal armed conflict because the collapse of weak state, right? So increase two times this one for internal armed conflict, like Somalia, ethnic group in former Yugoslavia, in Sudan, and the other. Since 2005, most new conflicts are relatively minor and kill few people. The development, the result of three major political change. So they say why it happened like that. So we call out the political change. One, the end of colonialism. Number two, Cold War end. Number three, the end of superpower rivalry. Right. So like cut down on that. That paralyzed many efforts to deal with the threat to peace and increasing international activities like the UN to stop ongoing war and prevent new wars. Next one, based on the UN Charter, mainly focus on primary threat to peace and security happening in the interstate wars. And since 1945, the majority of all conflicts have been within states. Yeah. With only a few exceptions until the end of the Cold War. The Security Council rarely determined that civil war was threat to international peace and security. So this one after uh, 1945, the Security Council did not consider, did not regard civil war as a threat to international peace and security. Yeah, but after the end of Cold War, they carefully thought about that kind of cause uh, destability in the region or in the neighboring country, like in Israel, people in one country, but the neighbor, right? The neighbor uh, to the country, and also could be like some from the other, like from Lebanon to Israel or maybe country got involved in that conflict to support Muslim or Palestine, the friend, okay, as well as the friendship. So that's the idea about it. So since 1990, in the end of Cold War, the conflicts within states have been the console primary focus. Yeah, so after Cold War, they start to focus on the conflict in state. This one like could destabilize the peace and security. The UN member states have empowered the Security Council to play a more active role in the post-conflict and peace-building efforts. Many post-Cold War conflicts are accompanied by humanitarian disaster resulting from fighting, ethnic cleansing, genocide, collapse of governmental authority of failed state or famine or disease. Okay, so here any term you're not sure about, any term you're not sure, No, teacher. no? Right, so many post-war conflict is say along with, right, come along with human disaster like fighting, ethnic cleansing, and also genocide, like Rusak collapse on governmental authority of or failed state, including like famine, enough food to eat, and disease. So disease here nowadays like disease.
okay, COVID-19 study and economy. Yeah, okay, okay, let's move on. Maintaining international peace and security. Traditionally, security means state security, security of borders, control over population, and freedom from interference in the government's sovereignty over it international over it international affair, right? So before they like security, they just focus on state security, but now they move to another security we call human security. Okay, so there are two kinds of security. One is state or national security, and another one is human security. Human security include like human rights or democracy. Yeah. State security means security border, right? Control over population or freedom of interference in government sovereignty over it in the international affair. With the body of internationally recognized human rights norms steadily expanding the second half of the 20th century, the balance between the rights of sovereign state and the rights of people began to shift. Okay, so I mean the state focus on the right of sovereign state, but the people need the rights, their own right for freedom of movement, right, or speech, example. So shifting here. And then increasingly, it was argued that human security should take precedent over security, government or state, right? So they think that human security is more important, even more. Okay? So if individual do not have security, how can the whole state got security? This shift has provided support for the new norm of responsibility to protect population at risk and legitimacy for armed intervention to protect human beings against violence of government, paramilitary force, militias, and police. Yeah. So everyone understand? Militia, that happened in could happen in Palestine or Gaza, where civilian, right? But they dress up or they are equipped with weapons or arms. ហៅសកម្មប្រយុទ្ធណាអត់សូវយល់លោកគ្រូសើយល់ហើយណាបាទសើយល់ អត់សូវយល់កន្លែងប្រយោគចុងក្រោយហ្នឹង the shift of provide support um yeah from they military force, militias and police. yeah so like if we talk about state security, right? State security, so it means that the government may use force, may use weapon to strengthen people, and because they got armed, because got weapons, right? And then could cause the problem or like violence again or killing people, killing civilians. Yeah, that's why because like the increase of human security, this one like give the norm, right? Give the new norm here, the new norm or we call responsibility like from the UN Security Council to intervene or to protect the population at risk. Understand that? Here, because the idea of human security. So this one mean human security mean focus on the right of people and need the support like from the UN international NGO or the UN. Okay, play a role to get support. Yeah, especially for people who are at risk. Yeah, who are under pressure or under violence, right? Violent. That's the idea we call legitimacy for armed intervention to protect human being. ភាពស្របច្បាប់ for armed intervention
intervention for people to set the truth to protect the people against any violence against bullying. Okay, yeah, that's why they can my something like that. Or paramilitary reform. In uniform, I mean, we got people like straight civilian. Okay, Hello, clean teacher, people. you lost Normally, connection. I can't see the slide, teacher. you can't see. Yes, also Okay. cannot hear you clearly. I don't know what are you talking about. It's not to hear you clearly. I heard the voice but not clear. Okay. So, can you hear now? Bà lừa. Still the Bà same, teacher. Not clear teacher. not clear. I think Maybe off internet. Maybe for off you should be internet. well. Yeah, I saw your signal is turned on white, so it's mean that very low, not red, it's white. It said lost connection. Đó bởi in YouTube vừa nhào lại đó bà lỡ khơi nhờ screen đấy bà cái screen này Yeah, teacher. Current teacher. It's okay now. khơi nhỉ yeah khơi screen này nè okay vulnerable sub cúng can you hear me maybe no okay maybe ask support from the technical okay Yeah, teacher. I saw okay the so signal is white, it's mean lost connection. lỡ khơi nhỉ lỡ lưới nè mà okay lỡ mau Yes. mình okay bà lỡ mình không bị vô lần chọn chọc kia mà okay បាទអញ្ចឹងគេថានេះណាបើថា human ចំណា security វាមានពីរណាពីមុនមកគឺអឺផ្ដោតសំខាន់គឺទៅលើ state security ណាដែលថារដ្ឋាភិបាលពីច្រើនគឺប្រើពាក្យថាគុំជ្រៀតជ្រែកពីការផ្ទៃក្នុងគុំជ្រៀតជ្រែកអធិបតេយ្យរបស់ប្រទេសមួយអញ្ចឹងណាបាទហ្នឹងគឺរដ្ឋហើយបាទសិទ្ធិប្រើរដ្ឋសិទ្ធិបាប់របស់រដ្ឋខ្លាំងហ្នឹងបាទហ្នឹងហៅ state security ហើយដល់ security មួយទៀតគឺចាប់ពី Cold War ចប់ទៅបាទ Cold War ចប់ទៅគឺគេចាប់ផ្ដើមផ្ដោតលើសិទ្ធិមនុស្សខ្លាំងអញ្ចឹងសិទ្ធិមនុស្សគឺដែលហៅថាមាននៅក្នុងនោះមានហៅ human security សន្តិសុខរបស់មនុស្សអញ្ចឹងក្នុងនោះមានច្រើនតាំងពីស្បៀងអាហារតាំងពីប្រាក់ចំណូលតាំងពីជំរងតាំងអីទៅអស់ហៅ human security ហ្នឹងបាទរាប់តាំងពីបរិស្ថាននឹងអីទៀតនោះបាទអញ្ចឹងហ្នឹងគឺហៅថាបំរែបំរួលបាទបំរែបំរួលវាការកើនឡើងនៃពីផ្ដោតសំខាន់លើ human security កណាបើអត់យកចិត្តទុកដាក់ទេគឺមានបញ្ហាទៅមូលដល់ប្រទេសហ្នឹងគេកណាមនុស្សមានថាសន្តិសុខហើយគឺបញ្ហាទៅមូលដល់ប្រទេសហ្នឹងបាទហើយជាពិសេសគឺវាថាសិទ្ធិ norm new norm មានថាទៅមានnorm ឬរបាយផែនថ្មីមួយឬក៏ក្រមសីលធម៌ថ្មីមួយនៃការទទួលខុសត្រូវដើម្បីការពារពលរដ្ឋដែលងាយរងគ្រោះ population at risk and legitimacy នឹងភាពស្របច្បាប់មួយដើម្បីអនុញ្ញាតឲ្យអន្តរាគមន៍ខាងក្តាប់ប្រព័ន្ធគេថាខាងអនុញ្ញាតឲ្យកងរក្សាសន្តិភាពរបស់ UN នេះយើងទៅទីហោដើម្បីការពារពលរដ្ឋប្រឆាំងទៅនឹងviolence ដែលបណ្ដាលមកពីរដ្ឋាភិបាលអំពើហិង្សារបស់រដ្ឋាភិបាលប្រទេសណាមួយឬក៏ paramilitary force មកដោយកងកម្លាំងដាវុធឬក៏ដោយ militia ដោយក្រុមសកម្មប្រយុទ្ធផ្សេង and polish អីជាដើមយើងគឺតកតលប្រដាប់អាវុធដល់ណាពលរដ្ឋរងគ្រោះដោយសារប្រដាប់អាវុធហ្នឹងអញ្ចឹងលើការពារគឺសិទ្ធិការពារគឺទៅលើពលរដ្ឋស៊ីវិលទៅមានអន្តរាគមន៍អញ្ចឹងបាទហ្នឹងគឺសំដៅលើអញ្ចឹងបាទ chief has provided support ហ្នឹងគឺ yeah it talk about the change from traditional role like security just focus on state security or national security, but move to human security. Okay, Nick, for instance, the repeat convergence of international opinion
on the need for action against the Al-Qaeda regime in Libya, Gaddafi, action against the Gaddafi regime in Libya in early 2011 that contrasted with the slow response to genocide in Rwanda in 1994 and Darfur in 2004. So this one like, is a rapid convergence like combination of international opinion on the need of action like yeah, that we call like focus on human security against the violent government Gaddafi regime in Libya in 2011. And this one like they say contrasted with the response to what we call response to the human security, the chaos human security, especially the genocide in Rwanda in 1994 in Africa and Darfur in 2004 in Sudan. Yeah. That's the idea. Yeah. So slow if we compare to those cases. That's why Sudan got South Sudan and North Sudan. South Sudan got independent. A small state got independent and supported by the UN peacekeeping operation, and North Sudan is kind of like very strict. We call authoritarian regime. The changing nature of conflicts and complex humanitarian crises are two challenges to peace and security in the 21st century. Other threats include the spread of the WMD and terrorism. You know WMD? Everyone? Don't know, teacher. Don't know. Uh, weapon of mass destruction. Yeah. Refer to the weapons of mass destruction. Mean nuclear weapon. Yeah, nuclear weapons. So the chain of conflict and conflict humanitarian crisis compare compare rule มา លក្ខណៈនៃស្ថានភាពនៃចំនួនហើយនឹងបាត់បាត់មនុស្សធម៌ស្មុគស្មាញហ្នឹងគឺវាជាឧបសគ្គ two challenges មានថាវាជាឧបសគ្គទៅដល់ការរក្សាសន្តិភាពហើយនឹងសន្តិសុខនៅសតវត្សទី21 other ហើយនឹងការគម្រាមកំហែងផ្សេងទៀតរួមមានការគម្រាមកំហែងនៃអាវុធនុយក្លេអ៊ែរនិងហេរ៉ុនកម្មដែលលើ COVID បាទ linking international relations series នេះវាតាក់ទងseries វិញគឺមានឯខ្លះមាន realism liberal អីចឹងគេមាន idea មួយខ្លះទី3ហ្នឹង international relations series differ sharply in the view of the causes of war and whether and how international institutions can respond to the use of armed force and conflict. And scholar ទាំងពីរហ្នឹងមក scholar របស់ការ IO វាមានទស្សនៈផ្សេងគ្នាទាក់ទងបុព្វហេតុនៃសង្គ្រាមហ្នឹងបាទហើយថាតើស្ថាប័នអន្តរជាតិបាទអាចឆ្លើយតបទៅនឹងការប្រើប្រាស់កម្លាំងទ័ពនៅក្នុងចំនួនហ្នឹងយ៉ាងដូចដេចណាជាសម្រាប់ release វិញគឺយល់ឃើញមិន release come in hard and soft varieties when dealing with threat of war breaches of peace and conflict resolution Hello teacher សូមពីដើមម្ដងទៀតមកមិនថាពីដើមអត់ស្ដាប់អត់បាន Oh វាលើអ៊ីនធឺណិតចាប់ពីlinking series ពីហ្នឹងមកលោកគ្រូដាច់ហើយមកស្ទុះឡើងមកក្រោយចូលមកលឺវិញមកដល់ release បាត់ ហត់ហើយបាទអូខេណា international relations series មានថាអ្នកខាងទ្រឹស្ដីរបស់ IR ហ្នឹង differ sharply មានទស្សនៈបាទខុសគ្នាខ្លាំងបាទទាក់ទងនឹងបុព្វហេតុនៃសង្គ្រាម and whether and how ហើយថាតើស្ថាប័នអន្តរជាតិអាចឆ្លើយតបទទួលបានទេអាចឆ្លើយតបទៅនឹងការប្រើប្រាស់កម្លាំងទ័ពឬក៏ចំនួនហ្នឹងបានឬក៏យ៉ាងណា how international institution can respond to the use of armed force and conflict អូខេតោះនេះមើលឡើងហ្នឹង អូខេមានបញ្ហាអ៊ីនធឺណិតអស់អូខេបាទអូខេ release
release ឥឡូវយើងមើលតកតងទស្សនៈរបស់ release វិញ release come in hard and soft variety when dealing with the threat of war breach of peace and conflict resolution បាទសម្រាប់ខាងអ្នកពុទ្ធនិយមជាក់ស្ដែងនិយមគឺមានថារដ្ឋាភិបាលដែលមាននិន្នាការបែបតឹងតែងបាទតឹងតែងអញ្ចឹងមានទាំងពីរមែនថាគាត់មានទាំងពីរយ៉ាងមានទាំង hard ហើយទាំង soft ទាំងទស្សនៈបែប hard power និង soft power គឺមកផ្ដុំគ្នាបាទ soft power យើងដឹងអានឹងទន់ភ្លន់បាទនេះគឺអាចប្រើការទូតប្រើអីបញ្ចុះបញ្ចូលដល់ hard អាចប្រើកម្លាំងទ័ពណាជាដើម្បីដោះស្រាយការគម្រាមកំហែងដោយកម្លាំងទ័ពឬក៏ការបំពានទៅលើសន្ធិសញ្ញាសន្តិភាពជាដើម breaches of peace and conflict resolution ទៅអ៊ីស្រាអែលប៉ាឡេស្ទីនហ្នឹងបាទមានកិច្ចឈប់បាញ់មានអ្នកផ្លោងឌូងដាក់សមុទ្របាត់អញ្ចឹងកិច្ចសន្យាថាឈប់បាញ់រយៈពេលប្រហែល3ថ្ងៃថាមិនទាន់ដល់3ថ្ងៃបាន7ម៉ោងក្រោយនោះផ្លោងដាក់មួយឈីអញ្ចឹងបាទទោះបីជនជាតិអ៊ីស្រាអែលក៏និយាយដែរបាទមានវីដេអូ live ច្រើនបាទថាអធិប្បាយថាគេនិយាយគ្នាដែរចឹងនិយាយគ្នាថាគេជប់បាញ់ខ្លួនដែរគាត់ថាតែខ្ញុំមានជឿថាជប់បាញ់បានបានមកបាញ់ក្ដុងផ្លោងដាក់អូខេបាទហ្នឹងហៅ breach of peace breach of peace and conflict resolution with hard variety traditional release believe in the state likely use of force and the role of power struggle among states in promoting conflict បាទទទួលបានទេណាបាទអីអូខេ Yes Hello teacher. Okay Yeah. ណាតកតទៅនឹង hard វិញណាបាទតកតទៅនឹង hard បាទណាឆ្លើយតបបែបហៅថាកណ្ដាប់ដៃ hard វិញ traditional release បាទណាអ្នកពុទ្ធនិយមហ្នឹងគឺគាត់ជឿលើគេបាទនេះតួនាទីរបស់រដ្ឋ state likely use of force អញ្ចឹងគេដឹងថាតួនាទីគឺគេឲ្យតួនាទីសំខាន់លើរដ្ឋប្រើកម្លាំងទ័ព and the role of power នៃតួនាទីនៃអំណាច struggle among state ហើយដោយសារការប្រជែងគ្នារវាងរដ្ឋនិងរដ្ឋអញ្ចឹងដែលនាំឲ្យមានចំនួន in promoting conflict អញ្ចឹងទស្សនៈពុទ្ធនិយមគឺថាកើតឡើងគឺដោយសារតែរដ្ឋប្រជែងអំណាចគ្នាក៏មានចំនួនreally don't see many difference between the dynamic that give rise to interstate and intra-state conflict បាទហើយខាង release ក៏យល់ឃើញ don't see many difference มันឃើញពីភាពប្លែកគ្នាអីបាទពី time of one ឬក៏ចំណុចចលករដែលនាំទៅដល់ការកើនឡើងទៅដល់ចំនួនរវាងរដ្ឋហើយនឹងរដ្ឋនិងនៅក្នុងរដ្ឋ interstate មានថារវាងរដ្ឋនិងរដ្ឋ the intra state មានថានៅក្នុងរដ្ឋ intra ហ្នឹងគឺនៅក្នុងដូចយើង intranet អញ្ចឹងណាយើងធ្លាប់រៀននៅ AEU យើងបើក Wi-Fi intranet បាទរបស់ AEU គេផុតពីដែនហ្នឹងគឺប្រើបានអញ្ចឹងហ្នឹងហៅ intra state ឬក៏ដុំ Wi-Fi យើងដាក់សម្រាប់ដល់ limit អីទៅយើងអត់ឲ្យអ្នកផ្សេងគេមកប្រើបាន intra ដល់ internet វាឆ្លងតំបន់ឆ្លងប្រទេសអញ្ចឹងណា internet net បាទទំនាក់ទំនងឆ្លងប្រទេស In release I balance of power politics alliance and force itself are key measures to resolve conflict since the IGO do not provide effective mechanism do not provide effective mechanism why okay yeah pass your message to lecturer Bhavana
Okay, so everyone can hear, right? Yes, Hello. teacher. Yeah, yeah, yeah. Okay, okay. Let's talk in it. Yeah, forward the message of Venerable Sokong to lecturer while was tonight, maybe got support or something. Well, then the problem, I think maybe something. The teacher, I said that app is require a huge a lot of internet, require a strong connection, teacher. It's Yeah, not strong like connection. yeah, Right. it's not like Zoom, right? Google Sure. Class or So Zoom. Yeah, I Zoom think we is call not. yeah, a lot of things here, right? We call like they connect many things here already, like YouTube, any other. That's why I never turn on the camera. If turn on camera, there's problem, and got problem with the also with the screen as well. Okay, okay, yeah. Vấn đề bỏ con châu tam lính như châu tam lính cụ vào vào tận ha mình sẽ phát châu tam lính cụ nhà món ai click lên link trở lại châu tam lần bạn và ai lưu với và cả này bỏ đang mày đấy còn អ châu ត់ទេ tam លោកគ្រូ lính ខាងលោកបងអ៊ីនធឺណិតគាត់ខ្សោយអញ្ចឹងទៅពេលខ្លះគឺនេះឯងតែពេលចូលលោកប và ង nãy ពេល châu ចូល mười ស្រូមចូលអីអត់អីទេលោកគ្រូពេលលោក và គ្រូ nãy សាស្ត្រពីអាការថ្ងៃទូគាត់ចូលស្រូមអត់អីទេលោកបងធម្ម và nãy តា lấy តែមកដល់ lúc ហ្នឹងចាប់ phí បណ្ có ដោយ print lúc phí có print làm ấy ពីមុនសប្តាហ៍ទីថ្ងៃ1គាត់ខ្លះរៀនតាម Zoom à lâu con nó print làm zoom đấy em nè អត់ផង và ចូលតាម e-learning ដែរទៅលោកគ្រូតែពេលចូលតាម e-learning នេះអ nè ញ្ចឹងសុទ្ធដូចលក្ខណៈអ្នកខ្លះគេចូលបានពីរបីដងទៅគេឈប់ចូលបណ្ដោយទៅ ប៉ុន្តែនៅស្ដាប់ឮដែរស្ដាប់ឮគ្រូឆ្លងឆ្លើយដែរក៏ដឹងដែរបញ្ហាច្រើនលោកគ្រូជួនអ្នកខ្លះចូលខ្លីអ្នកខ្លះលឺអ្នកខ្លះអត់អ្នកខ្លះនិយាយអត់ចេញទេបញ្ហាច្រើនជួនកាលលឺអញ្ចឹងទៅឈប់លឺអញ្ចឹងទៅដាច់បាត់ទៅ បាទបើខ្ញុំបរៀនពេលព្រឹកគឺអត់សូវអីដែរបរៀនពេលព្រឹកគឺមានអត់សូវអីខ្លាំងតែតែគេយកចិត្តទុកដាក់ខាង year 1ហ្នឹងអញ្ចឹងខាង IT ខាងអីគេ support ច្រើនលឺដែរមិនបាទគាត់ថាមានសិស្សខ្លះឬ IR ឆ្នាំទី3ហ្នឹងអត់អីទេគាត់នេះគាត់ចូលគាត់មានគាត់មាន app kit C គាត់ download កម្មវិធីរបស់ app kit C គាត់ចុចអាហ្នឹងមកចូលតាមនឹងបានដែរចូលមកលឺអត់ទេលោកគ្រូមិត្តបាទអ្នកខ្លះអញ្ចឹងទៅគាត់ផ្ទះគាត់នៅរៀងខេត្តអញ្ចឹងទៅនៅកន្លែងខ្លះទៅអ៊ីនធឺណិតគាត់រៀងខ្សោយយកអត់ដឹងពេញអ៊ីនធឺណិតវាខ្លាំងតែខ្លះអញ្ចឹងប្រើ 3G ប្រើអីអញ្ចឹងទៅអ៊ីនធឺណិតវាអត់ stable តែខ្ញុំលោកគ្រូតែខ្ញុំទៅលេងផ្ទះយាយខ្ញុំអីក៏ដោយក៏អញ្ចឹងដែរលោកគ្រូអ៊ីនធឺណិតយ៉ាប់បដ ாய் ចូលរៀនគឺវេទនាហើយ ហ្នឹងហើយខ្ញុំពេលខ្លះអញ្ចឹងដែរហ្នឹងក៏អ៊ីនធឺណិតតែដោយសារប្រើច្រើនហើយពេលខ្លះដូចព្រឹកមិញអីរៀនឆ្នាំទី3ទី4ហ្នឹងមាននេះណាបាទឡើយ screen វាពិបាក screen បាទអ៊ីនធឺណិតយើងខ្សោយតិចគឺម្ដងសិស្សឃើញម្ដងសិស្សអត់សេរីចុះសេរីឡើងនៅហ្នឹងបាទអូខេ yeah, you can hear me, but you want to speak or not. Yes, sometimes the same. Like this morning, where I got problem as well. I could hear the student talking, but they could not hear me. But when I turn off and then return it, they could hear. ណាពេលខ្លះអាចនឹងប្រើទៅអត់លឺអញ្ចឹងដល់ពេលបិទទៅវិញអងចុចមានពាក្យត្រឡប់ក្រោយហ្នឹងហើយចូលមកវិញមកគឺលឺប៉ុន្តែកុំចេញនៅក្រៅ system នៅក្នុង system ហ្នឹងមិនដែលវាមានពាក្យទៅខាងសិស្សមិនដឹងថាមានអត់ទេប៉ុន្តែខាងគ្រូនេះមាន
miền Việt là tập lọt cầu chứ rồi trâu một quý mà đã toàn chơi vì những ngày toàn chơi vì e-learning e-learning đã thì miền Việt lại tập lọt cầu ấy trâu một quý tới lừa hay ai cũng gì bạn nè từ lá số mấy khang cru chẳng này ai chẳng là ạt lư cái miền này trâu mà riệp trong tiếp tục bị đòn ấy là bằng là ai sợ nó lừa mình nè chẳng là hàng năng gì slide cái cục rong dương bán lừa tệ lừa ấy sập trâu màu mà em bán tại vì xì chẳng vì xì internet hay ai chẳng bành hàng ai dân toàn chết sợi ngọc phía vừa đầu miền bành hàng từ tôn sợi class tiết này nữa càng thì một chít xín thì tôi cần cô về ở đôi xuống cho nó về là cái nạn xuống nó về thơ ao về khả năng về school ấy mà chọn món rồi cô và và nó nó view sẽ đấy con đấy nó professional cả cái bố mà cho nó nè quay sẽ đây mong cả lư chung cá lư ở đây ở cao và anh ta mong cả thơ từ thử xa nè kia nó bị kịp thì số cái worldwide ấy, rồi expert cái worldwide này mà rồi expert rồi bom rịch nó rồi chua rồi này chừng đi expert worldwide rồi dưới IT có phải là nhé mà ai có chưa vô có và là ai có design như chứ nhưng ai mình phải hai chuyện và là ngày là cùng update chẳng có mà nơi kia nó kêu sao worldwide rồi expert đấy nè dù mình chẳng cái đằng quanh hai chữ đó và nói với C không mà C tình nhưng món vì ai hay dụ vì sưu món mà dụ sưu mónแต่ยังមានក៏មានអារម្មណ៍ថាស្រួលបរៀនដែរព្រោះយើងបើក slide ផងហើយយើងបើកលំហាត់អីផងអាចបរៀនបណ្ណាគ្នាបានតោះនេះអត់កើតទេបើក slide បានតែ slide ចង់បើកលំហាត់មកចេញលំហាត់មកបើក slide នេះបានអញ្ចឹងហើយសិស្សមើលមិនឃើញអញ្ចឹងហើយពេលខ្លះ view ទៅវាអត់ឃើញទៀតមានបញ្ហាច្រើនអញ្ចឹងគាត់ថាយើងទៅតាមនោះវា record ឲ្យវាស្រួល record នៅតាម YouTube ឲ្យទុកឲ្យអញ្ចឹងគាត់ថានៅបាក់បញ្ហាបាក់អូខេ cô đang phê đang xả cái ba quên lắm cô បាទ phê đang xả cái ba quên lắm cô du đó rồi សំខាន់ក្រសួងរដ្ឋាភិបាលអនុញ្ញាតឲ្យបើកហ្នឹងមកខ្ញុំក៏បើកឲ្យវាលោតទៅឲ្យចូលឲ្យសិស្សចូលតែក្រសួងគេអត់ឲ្យចូលយើងមិនហ៊ានចូលណាដល់ក្រសួងអប់រំហើយក្រសួងអប់រំនៅក្រោមរដ្ឋាភិបាលបាទបើមួយថ្ងៃបាន100អ្នក500 100រហូតថ្ងៃនេះដូចមិនឯកតកម្មទេបាទសិលមកស្លាប់ដល់10នាក់បាទស្លាប់10នាក់ហ្នឹងបាទសិលមិញបាទអញ្ចឹងច្រើន mà tôi đang kinh chlong chờ nó cô ហ្នឹងហើយឆ្លងច្រើនហើយស្លាប់ច្រើនហើយបាយសៅទឹកតាមមើលទិន្នន័យសៅទឹកក៏យើងម្ដងដែរមកយើងទិន្នន័យយើងចេញយឺតមួយថ្ងៃអញ្ចឹងស្លាប់ច្រើនសៅទឹកមនុស្សដើរលេងច្រើនឆ្លងច្រើនអូខេយើងតទៀតមែនងាយចូលណាបើស្អីអញ្ចឹងទីបតបណាបើ Zoom ឯងស្រួលណាគេពិបាកគ្រប់គ្រងឡាបាក់គ្រប់គ្រងណាដល់នេះគឺឲ្យសិស្សចូលនៅក្នុងប្រព័ន្ធអស់នេះគឺគ្រប់គ្រងឋានៈគ្រប់គ្រងបាទគាត់ថានៅអភិវឌ្ឍនេះវាពិបាកបាទអូខេតទៅបើមានវិធីឆ្នៃយ៉ាងគាត់ថានឹងវាស៊ីមែនស៊ីអ៊ីនធឺណិតស៊ីខាងគ្រូនេះក៏អ៊ីនធឺណិតខ្លាំងហើយខាងសិស្សខ្លាំងបាទតទៀតបើនិយាយអត់នេះអត់ដាច់ទេជីតស៊ីអត់ចេះដាច់មែនណាអ៊ីនធឺណិតដាច់ក៏អត់ដាច់ទេគ្រូនិយាយតែឯងតែញយហ្នឹងមែនហ្នឹងហើយ Hello everyone you still hear me yes teacher I listen to you បាទអូខេហ្នឹងហើយគ្រូនិយាយតែឯងក៏មានដែរណាបាទអត់ដាច់ទេចេះដាច់ទេដល់ស៊ូមដាច់មកអ៊ីនធឺណិតសោះលុបទៅមកបាទដល់ជីតស៊ីអត់ពេលបាក់គ្រូនិយាយតែឯងអត់ដឹងណាអ៊ីនធឺណិតបាច់តាម Telegram ញ៉ៅសារនេះកន្លែងញ៉ៅសារនេះជួយលេខយ៉ាងណាវាបាយអីក្រង់ឥឡូវដងឃើញម្ដងអត់
net internet ស្អប់ទូរូបភាពពីអេក្រង់បានទេខ្ញុំអត់ដែលបើកវីដេអូនឹងបើកកាមេរ៉ាមុខបើក zoom យើងបើកកាមេរ៉ាមុខបានតែអត់យើងបើកលើគឺសោះមើលគឺ slide slow ឡើង blur slide ណាបើកទៅឡើងទោះបីជា internet ល្អមិនក៏ដោយតែបើកទៅឃើញ blur យកមកបាទប៉ុន្តែគ្រូខ្លះគាត់បើកបានវាអាចនឹងជួនណាវាអាចកុំព្យូទ័រយើងខ្លះអីខ្លះអញ្ចឹងវានឹងអ៊ីនធឺណិតខ្លះកុំព្យូទ័រខ្លះព្រោះអាច software ដែរ software យើងខានព្រោះយើងបើកច្រើនពេកដោយសារអ៊ីនធឺណិតនឹងប្រហែលមុខហើយបាទ Telegram ផង YouTube ផងហើយ Google នឹងផងវាច្រើន e-learning វាក្នុងប្រព័ន្ធ Google ក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងវាច្រើនបាទអញ្ចឹងវាធ្ងន់អូខេយើងតទៀតណាបាទនៅជេអញ្ចឹងដូចអត់អីនេះអត់ដាច់ដល់ព្រៀនឡើយដាច់ញ៉ាំដាច់អូខេបាទអញ្ចឹង with had a variety traditional relief believe in the state use of force ចឹងយើងដឹងថាតកតង relief គឺវាឲ្យទូនីតិខ្លាំងទៅលើរដ្ឋណាបាទថារដ្ឋគឺផ្ដោតទៅលើកម្លាំងប្រើកម្លាំងទ័ពបាទហើយផ្ដោតទៅលើអំណាចប្រជែងគ្នាហើយ really don't see any different ណាអត់ឃើញវិភាគផ្សេងគ្នារវាងថាខាមវ័នឬក៏កម្លាំងដែលនាំទៅដល់ចំនួនរវាងថារដ្ឋឯរដ្ឋឬក៏នៅក្នុងរដ្ឋទេមិនថាវាកើតឡើងដោយសារតែអីដោយសារតែយ៉ាងណាពុទ្ធនិយមគឺប្រជែងគ្នាណាអញ្ចឹងប្រជែងនេះវាបង្កជាចំនួន In the release I balance of power politics alliance for itself are key mean to resolve conflict through IGO since IGO do not provide effective mechanism អញ្ចឹងសម្រាប់ release គេយល់មិនដែរដើម្បីបញ្ចប់ចំនួនគឺ balance power បាទ balance power តុល្យភាពនៃអំណាចណាឬក៏សម្ព័ន្ធមិត្ត alliance ឬក៏ប្រើកម្លាំងបាទហ្នឹងគឺជាកត្តាមួយដែលដោះស្រាយបញ្ហានេះមិនថាច្បាំងគ្នាណាបាទដើម្បីដោះស្រាយចំនួនហើយគេយល់ថា IGO អង្គការអន្តរជាតិដូចជាអាស៊ានដូចជាអីហ្នឹង EU UN នេះគឺមិនអាចទេអាចជាដំណោះស្រាយបានល្អទេណា Should any consideration be given to intervention by third party only major power have resource to influence the party or intervene effectively but their incentive to do so are often limited should នេះគឺមានថា if ណាកន្លែងហ្នឹងយើងឃើញ should កន្លែងហ្នឹង should you have any question គឺ if clause មកយើងធ្លាប់ពេលហ្នឹងគេនិយាយពីសេគេគឺអត់ប្រើ if គេណាគេប្រើ should ថាប្រសិនបើពិចារណាណាប្រសិនបើពិចារណាទៅលើការធ្វើអន្តរាគមន៍មួយដោយ third party ដែលភាគីទី3គឺអាជ្ញាកណ្ដាលដោយអង្គការសហជីវជាតិអីជាដើមហ្នឹងonly major power have resources មានតែមហាអំណាចទេដែលមានធនធានដើម្បីដែលមានឥទ្ធិពលទៅលើភាគីទាំងអស់ហ្នឹងឬក៏ intervene effectively ឬក៏មានធ្វើអន្តរាគមន៍ដោយមានប្រសិទ្ធភាព but their incentive to do so are limited ប៉ុន្តែការជំរុញឬការលើកទឹកចិត្តឲ្យមហាអំណាចទាំងអស់នេះធ្វើរឿងអញ្ចឹងគឺក៏វាមានដែនកំណត់ដែរអញ្ចឹងបាទនេះគឺទស្សនៈរបស់ release The soft variety of release come closer to liberal in some aspect as they envisage a broader range of option or actor គេថានិយាយពីទស្សនៈទុនភ្លុនកាយវិការទុនភ្លុនរបស់ release វិញរបស់អ្នកពិតនិយមឬក៏អ្នកដឹកនាំបែបតឹងតែងដឹកនាំយើងមិនបាច់ចាប់អីទៅពុកម្ដាយគ្រូរាងកាយហ្នឹងគឺហៅ release ហ្នឹងណាបាទគណៈគ្រប់គ្រងអាចារ្យវត្តអីរាងកាយហ្នឹងគឺ release គេអញ្ចឹងណាគេថានិយាយពីភាពទុនភ្លុនកាយវិការទុនភ្លុននៃរបស់ release វិញនៃរបស់អ្នកជាក់ស្ដែងនិយមហ្នឹងគឺ come closer គឺស្តៀងគ្នាទៅនឹង liberal ដែរទៅលើលក្ខណៈខ្លះ as they envisage abroad the range ណាគេមានហៅថាចក្ខុវិស័យ envisage មានទស្សនៈនៃចក្ខុវិស័យធំទូលាយទៅលើខាងផ្នែកជំរឿនហើយនឹង actor តួអង្គផ្សេង
ចឹងគេអាចប្រើខ្លះមាន diplomacy and mediation ចឹងអាចជាមួយការ rank of option មានមានជំរើសផ្សេងច្រើន array ហ្នឹងវាថាវា a variety ហ្នឹងគាត់គេប្រើផ្សេង variety ភាពផ្សេងណារង្វង់នៃជំរើសធំទូលាយ broad array ហ្នឹងគេថារង្វង់នៃជំរើសធំទូលាយអញ្ចឹងឲ្យយើងបកហ្នឹងណាផ្សេងគ្នាច្រើនមានជំរើសច្រើនងាយយល់បាទណាអញ្ចឹងមានដូចអីខ្លះបាទ diplomacy and mediation អញ្ចឹងអាចប្រើការទូតហើយនឹងចរចាហើយនឹង mediation អ្នកសម្របសម្រួលអ្នកគេថាអ្នកmediation អ្នកកណ្ដាលបាទអ្នកបងរួមបាទអ្នកបងរួមបាទអ្នកបងរួម among the option some really consider where you involved for dealing with conflict and use of force in order to change party cost benefit analysis in favor of peaceful settlement versus war បាទអញ្ចឹងគេថាគេប្រើវិធីសាស្ត្រការទូតឬក៏ការហៅថាផ្សះផ្សា mediation ផ្សះផ្សាគឺជាចំណោមជំរើសដែលអ្នកពិតនិយមបែបទន់ភ្លន់នឹងពិចារណាថាមានតម្លៃសម្រាប់ដោះស្រាយចំនួនបាទហើយការប្រើកម្លាំងតបវិញវាដើម្បីដូរអេរិយាបថchange party cost benefit analysis បាទដែលមានឥទ្ធិពលទៅលើភាគីចំនួនដែលវាប៉ះពាល់បាទ in favor of peaceful settlement បាទវាដែលវាជំនួយទៅដល់ថា peaceful settlement ប្រឆាំងទៅនឹងសង្គ្រាម They also recognize the role of IGO as intervener ហើយក៏ទទួលស្គាល់តួនាទីរបស់ស្ថាប័ន IGO ដែរ IGO គឺ intergovernmental ជាងដូចជាអាស៊ានការយើងជំនួបគ្នាមួយព្រមទល់ថៃបាទអញ្ចឹងICJ បាទ ICJ ឲ្យយោបល់មកឲ្យឥណ្ឌូនេស៊ីមកធ្វើជា mediator ហ្នឹងជាមេដើមផ្សះផ្សាគ្នាវាខ្មែរថៃបានដូរអត់មកអញ្ចឹងដូរសៀនមកខ្លាចខូចឆ្នាំងបាយគេដែរគេរកស៊ីមួយថៃច្រើនមកឆ្លុះនេះឆ្លុះអត់មកគេ recognize the role of IGO មិនធម្មតាគាត់ស្រែកអន្តរជាតិគេដឹងឮគឺលេងហ៊ានបាញ់នេះអត់ន័យដឹងឮអន្តរជាតិគេដឹងឮច្រើនលេងហ៊ានបាញ់ទៅស្ងាត់បាញ់ទៀត a liberal ណាខាង liberal វិញមានទស្សនៈមួយដែរតើតើ conflict had traditionally supported international law and organization as approach to peace and hence concept embodied in the UN Charter reflect liberal theory បាទអញ្ចឹងខាងអ្នកសេរីនិយមបាទគឺគ្រប់គ្រងដល់ច្បាប់អន្តរជាតិនិងអង្គការផ្សេងដែលជាថាវិធានការមួយជាវិធីសាស្ត្រមួយទៅនឹងរក្សាសន្តិភាព and concept embodied in the UN Charter និង concept បាទនឹងទស្សនៈផ្សេងដែលមានសរសេរឬវិច័យនៅក្នុងធម្មនុញ្ញរបស់ UN They also believe that economic interdependence and the spread of democracy will reduce the incidence of the armed conflicts ហើយខាងអ្នកសេរីនិយមក៏គេយល់ថាការពឹងផ្អែកគ្នាទៅវិញទៅមកខាងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចបាទទំនាក់ពឹងផ្អែកគ្នាទៅវិញទៅមកខាងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចហើយនឹងការរីកសាយបាទនៃប្រជាធិបតេយ្យរីកសាយនៃប្រជាធិបតេយ្យក៏អាចនឹងជួយកាត់បន្ថយទៅលើអបតវហេតុនៃការនៃអាវុធភ្លើងនៃចំនួនដាក់ពួនផងដែរកាត់ថយកណា spread of democracy នេះខាង liberal និយមឃើញហ្នឹង This so-called liberal democratic peace is a basis for contemporary post-conflict peace building activity បាទទាំងអស់ហ្នឹងគេដែលហៅថា liberal democratic peace មានថាសន្តិភាពប្រជាធិបតេយ្យបែបសេរីគឺជាមូលដ្ឋាននៃសកម្មភាពកសាងសន្តិភាពក្រោយជំនួប post conflict peace building activities ជាបណ្ដោះអាសន្នជាបណ្ដោះអាសន្ន
Liberalism also see NGO and IGO as well as initiative, individual, state, ad hoc group among actors that may play role as third party in peaceful effort to settle dispute, stop fighting once it has started, secure settlement, and build condition for peace. Cái lôi bó mà lưới sầm lý ở đấy đấy mà. Yes, teacher. Ok mà ok và là gì đọc tiếng đấy. Chẳng cái tha nè, sau đây thì giống có cái mơ khơi mà mơ khơi bị tu thì chi bỏ NGO bỏ IGO គឺដូចជាអាស៊ានដូចជា EU nữa ណាបាទថាតំណាងរដ្ឋាភិបាលអន្តរជាតិហ្នឹងហើយទូរទស្សន៍បុគ្គលសំខាន់ដូចជាហៅថាមនុស្សដែលល្បីដូចជា professor ដូចជាអីចឹងណាបាទតួអង្គល្បី individual ហ្នឹងហើយអាចជា expert អាចជា scholar អាចជាអីចឹងទៅបាទអ្នកជំនាញចឹងទៅឬក៏មានទេពកោសល្យហៅ individual ក្រៅពីរដ្ឋក្រៅពីតួអង្គរដ្ឋចឹងអាចមានតួអង្គ ad hoc group ក្រុមឧស្សាហសិទ្ធិមនុស្ស ad hoc group នេះ among the actor ក្នុងចំណោមតួអង្គទាំងអស់ដែលមានតួនាទីជា third party ដើរតួជាភាគីទី3 in peaceful effort ណាកិច្ចប្រឹងប្រែងប្រកបដោយសន្តិភាព to settle issue ដើម្បីដោះស្រាយជម្លោះ stop fighting បញ្ឈប់ការច្បាំងគ្នា what it has started បាទនៅពេលដែលកិច្ចប្រឹងប្រែងទាំងអស់នោះបានចាប់ដើមឡើង secure settlement build condition for peace បាទរក្សានៅគេបាទដំណោះស្រាយ settlement អាចមានន័យពីរន័យទី1ហៅតាំងទីលំនៅហើយមួយទៀតមានន័យថាដោះស្រាយជម្លោះណាឡើងក្នុងនេះគឺដោះស្រាយជម្លោះ and build condition for peace នឹងកសាងលក្ខខណ្ឌសន្តិភាព Thus while liberals don't oppose the use of force when necessary, they prefer to use non-military means, including sanction and diplomacy to avert or end armed conflict. Okay, they say even though the liberals do not oppose the use of force, it means that they agree that sometimes need to use force, need to use military force, like intervention, like when they are fighting, could not. Okay, it's just like the we people, like the wrestler, yeah, between wrestler, the people with martial art, like the arbitrator, in order to stop them from fighting. Chẳng hạn là sau đó bị làm đá rồi bị đào lại là cò bàn chứ á chẳng lấy như thế đấy they prefer បើណាបន្ទូបីជាអត់ជំទាស់រឿងការប្រើកម្លាំងទ័ពនឹងដែរនៅពេលដែលចាំបាច់តែគេចូលចិត្តប្រើវិធី prefer to use non-military means ប្រើមធ្យោបាយដែលមិនជាមធ្យោបាយកងទ័ពជាង prefer អញ្ចឹងចូលចិត្តប្រើមធ្យោបាយអហិង្សាជាងដូចជាក្នុងរួមមាន sanction និង diplomacy អាចប្រើការដាក់ទណ្ឌកម្មអីចឹងការ diplomacy to avertមាន avoid avert or end armed conflict ដើម្បីបញ្ចប់ទៅដាក់ទណ្ឌកម្មទីកេទីជុំបាយបាយយើងដាក់គេរយចឹងណា Teacher ស្ដាប់អត់បានទេរលេខស្ដាប់អត់បានបានទេបាទ អូអូខេអត់បានពីកន្លែងណាមកបាទthey prefer to use no military means ណាបានន័យថាខាង liberal ហ្នឹងបើទោះបីជាណាគេមិនជំទាស់អីទៅនឹងការប្រើកម្លាំងទ័ពក៏ដោយនៅពេលដែលចាំបាច់ប៉ុន្តែគេចូលចិត្តប្រើមធ្យោបាយអត់មានកម្លាំងទ័ពជាងបានន័យថាវិធីសាស្ត្រអហិង្សាណា use non-military means នេះមានមធ្យោបាយអញ្ចឹងក្នុងនោះរួមមាន sanction and diplomacy អាចនឹងប្រើការដាក់ទណ្ឌកម្មហើយនឹង
diplomacy ទណ្ឌកម្មសេដ្ឋកិច្ចហើយនឹងការទូតជាដើមណាដើម្បីបញ្ជាឬក៏បញ្ចប់នៅចំនួនប្រដាប់អាវុធ ever ហ្នឹងបាទបញ្ជាតោះនេះបាទតោះនេះ ចឹងsanction ហ្នឹងsanction ហ្នឹងការដាក់ទណ្ឌកម្មទៅទណ្ឌកម្ម sanction ទណ្ឌកម្មហើយទណ្ឌកម្មយើងហៅទណ្ឌកម្មកិច្ចអីចឹងណាឬក៏ដូចជាហៅAPA ហ្នឹងហៅ sanction ពេលក្នុងប៉ុន្តែវាតកតងស្អីហ្នឹងហើយក៏បើ sanction ហ្នឹងអាហ្នឹងប្រើបានតែពួកលោកអត់មានរដ្ឋទេបើថាយើង sanction លើលក្ខណៈថា criminal អីមាន sanction អីប្រើលើ criminal ប្រើ sanction ហ្នឹងប្រើរដ្ឋហ្នឹង sanction នេះនិយាយពីរដ្ឋហ្នឹងខ្ញុំចង់មានន័យថាពាក្យហ្នឹងលោកគ្រូពាក្យហ្នឹងយើងអាចប្រើជាមួយដូចតែប្រើបានតែរដ្ឋទេអូយេយល់ទេណានិយាយពីរដ្ឋហ្នឹងបាទ sanction តោះកម្មណា sanction like Myanmar ណាលោករដ្ឋច្រើនជាងដែរហ្នឹងហើយមានមកគឺតនកម្មយើងហ្នឹងតនកម្មពីច្រើនគឺនេះចឹងគេអីគេតនកម្មគេឈប់រកស៊ីជួយដូរជាមួយអញ្ចឹងណាឈប់រកស៊ីបើយើងនៅក្រៅចង់និយាយថាបើដូចក្មេងដំណើរអីឆ្លោះគ្នាពិបាកមែនទេអ្នកភូមិលេងយកនិយាយរយអញ្ចឹងលេងរករយអញ្ចឹងរបៀបអញ្ចឹងដូចគ្នាហើយរត់ឯងរត់ដូចគ្នាគាត់ថាគេផ្អាកទំនាក់ទំនងមួយគ្នាសោះបាទអាហ្នឹងចឹងបាទលេងនិយាយរលេងរាប់អានអីចឹងមករយៈអីចឹងទៅបាទដល់រត់ហើយរត់ដូចគ្នាវាឈប់រកស៊ីជាមួយមួយរយៈអីចឹងទៅហ្នឹងវាប៉ះហើយនឹងប៉ះសេដ្ឋកិច្ចដូចយើងគេបិទតែបានតែប្រហែលអាទិត្យ3 4អាទិត្យបាច់មកបាទហ្នឹងវាចឹង sanction តែមានអារម្មណ៍គ្រប់គ្នានេះគេបិទពេញប្រហែលហ្នឹង3 4អាទិត្យប៉ះស្រែកចាយគ្រប់ភូមិមកអ្នកពេញពួកបិទអត់ឲ្យឆ្លងភូមិទៀតកន្លែងចាំអូខេតមទៀតsince the mid 1990 constructivism has contributed substantially to the to understanding evolution and role of norm as well as reconceptualizing security itself ណាចឹងថាបន្ទាប់ពីចុងបាទចុងទសវត្សរ៍ឆ្នាំពាក់កណ្ដាលបាទទសវត្សរ៍ឆ្នាំ90បាទន័យថាសង្គ្រាមត្រជាក់វាចប់ហើយណាបាទសង្គ្រាមចប់ហើយមិនក៏ហើយហមមិននិយាយសិទ្ធិមនុស្សអីមានសិទ្ធិមនុស្សណាបណាគេផ្ដាប់ប្រាំចឹងណាវាសង្គ្រាមត្រជាក់ចឹងទៅចប់ពីសង្គ្រាមត្រជាក់ទៅអត់ចេញបាទបាទអញ្ចឹងនៅពាក់កណ្ដាលទសវត្សរ៍ឆ្នាំ90ណា94 95ហ្នឹងខាងស្ថាបនានិយមអញ្ចឹងមិញយើងឃើញ liberal មាន release គឺតឹងដឹកនាំបែបតឹងឬក៏ពុកម្ដាយយើងបែបកាយអីចឹងណាបាទគ្រូសក្តិអីកាយចឹងមកណា liberal បែបសេរី constructivism វារឿងស្ថាបនានិយមអញ្ចឹងមានថាបន្ថែមចំណុចទៅលើ liberal ទៀតhas contributed substantially to understanding the evolution and role of norm នេះគឺគេនិយាយទៅលើ norm វិញបាទ constructivism ហ្នឹងគឺចូលរួមវិភាគទានជាច្រើនណាទៅលើការស្វែងយល់អំពីការវិវត្តនិងទូនាទីនៃ norm ក្រមសីលធម៌ឬក៏ការអនុវត្ត and recognize and reconceptualizing security បាទហើយក៏មានចក្ខុវិស័យទៅលើពាក្យថាសន្តិសុខនឹងផងដែរ Constructivists have examined the changing norm and the use of force and the group to be protected ចឹងខាងអ្នកស្ថាបនានិយមគេពិនិត្យទៅលើអិរិយាបថដែលកែដែលឬក៏អីគេហៅ norm គឺមានថាក្រមសីលធម៌ដែលកំពុងតែនៅបន្តមានការផ្លាស់ប្ដូរហ្នឹងកំពុងតែប្រែប្រួលហ្នឹងហើយនឹងការប្រើប្រាស់កម្លាំងទ័ពហើយនឹងក្រុមដែលត្រូវការពារអ្នកដែលរងគ្រោះ group to be protected បាទ they have shown how norms against specific weapons such as the taboo on the use of chemical or nuclear weapons have evolved over time
they have shown បង្ហាញវាបានបង្ហាញផងដែរថាតើរបៀបណារបៀបនៃក្រមសីលធម៌ដែលប្រឆាំងទៅនឹងអាវុធមួយចំនួនដូចជាអាវុធមួយចំនួនដែលត្រូវបានគេហាមឃាត់ណាថាប៊ូហាមឃាត់ជាពិសេសការប្រើប្រាស់អាវុធគីមីជីវសាស្ត្រឬក៏អាវុធនុយក្លេអ៊ែរអីដែលវិវត្តមកកន្លងមកហ្នឹងជាអាវុធទាំងអស់វាគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងអញ្ចឹងយើងបារម្ភនៅខ្លះគេយល់ថាដូចកូវីដអីជាផ្នែកមួយនៃអាវុធជីវសាស្ត្របាទគឺមេរោគបាញ់មេរោគហ្នឹងអញ្ចឹងខ្លាចថ្ងៃក្រោយទៅគេប្រើអាវុធដូចកូវីដចឹងដែរបាទជាអាវុធជីវសាស្ត្រហ្នឹងវាក្រំវាខុសក្រំសិលធម៌វាខ្វះមិនប៉ះតែទៅនៅប្រទេសអ្នកមានអីទៅវាប៉ះនឹងអស់ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងហើយជាក្រមសិលធម៌គឺក្រមសិលធម៌អូខេបើមានសំណួរទេថាប៊ូមាននឹងសាច់អាស្ថាបបាទបំប្រាមអ្វីដែលជាបំប្រាមបើយើងនិយាយធម្មតាសាក់គេឃើញអ្នកយើងឃើញគេសាក់លេងនៅលើដងខ្លួនមានសាក់នៅណាដៃជើងសាក់នៅណារូបអីវាកំសាន្តណាយើងឲ្យទៅសាក់ហៅថាប៊ូឬក៏អ្វីដែលជាបំប្រាមថាប៊ូវាអាចមានន័យថាសាក់ឬក៏បំប្រាមសាក់នៅលើខ្លួនខ្លះគេសាក់រូបការសាក់រូបអឺរ៉ុបអីនេះវាច្រើនសាក់នៅយើងសាក់ទៅគុំដូចហ្នឹងថាប៊ូឬក៏អត្ថន័យនេះបំប្រាមThey have traced trace the emergence of the R2P norm and the role of NGOs in the convention banning landmine and cluster munition បាទហើយខាងស្ថាបនានិយមក៏គេតាមដានណាបាទតាមដានទៅលើការលេចឡើងលេចធ្លោឡើងនៃក្រមសីលធម៌ឬក៏ការអនុវត្តទៅលើ R2P មានថា responsibility to protect គេធ្វើពីហ្នឹង responsibility to protect មានកាតព្វកិច្ចការពារកាតព្វកិច្ចការពារអ្នកដែលនិយាយផ្សេងគឺទុកទល់នឹងឲ្យវិជាបបបន្លាយពូជសាសឬក៏សម្រាប់ឧបពីលើកើតឡើងវាប្រើ R2P នេះជាកាតព្វកិច្ចមួយក្នុងការពារ and the role of NGO និងទូរទីរបស់ NGO in the convention បាទក្នុងសន្ធិសញ្ញាផ្សេងដែលហាមប្រាមឲ្យមានការប្រើប្រាស់របស់មីនអាវុធប្របាច់ខោ cluster munition អានឹងមកពីទូទៅបាទណាដូចជ្រួយ cluster ប្របាច់កោហ្នឹងវាខុសក្រមសិលធម៌ណាបើបាញ់ក្របទៅវាពរាយដូចក្របមីនបាទតែហ្នឹងវាគិតតែជាលើក្រមសីលធម៌បើគិតទៅអាវុធហ្នឹងវាសាហាវហ្នឹងសាហាវវាមិនសម្រាប់ទៅកងទ័ពអីហ្នឹងតែអ្នកមានអាវុធដូចគ្នាវាប៉ះពាល់ស៊ីវិលច្រើនដូចជាអាវុធនុយក្លេអ៊ែរអាវុធគីមីជីវសាស្ត្រក្របមីនហើយ cluster bomb អីជាដើមហ្នឹងបាទនេះក៏ជា idea បាទ international relation មានទូនទីខ្លះមានយើងមើលទៅ international system វាមានអីខ្លះមានរដ្ឋាភិបាលមាន interstate group មាន individual interpersonal អញ្ចឹងទៅដាក់រូបភាពបាទនេះទីហោ individual level នេះគឺលើកហេតុផលនៅករណីនៅបាទហេតុអីបានជាអាមេរិកទៅឈ្លានពានអ៊ីរ៉ាក់ហ្នឹងណាបាទឡើយនេះ possible explanation for United States invasion of Iraq បាទជាងហេតុផលគេណាទី1គឺindividual level អញ្ចឹងគឺហេតុផលតាក់ទងបុគ្គលកម្រិតរដ្ឋបាទអញ្ចឹងគឺមានយោបល់ខ្លះគេបាទយើងត្រឡប់មកវិញmìnhយន្តហោះមកយើងបើលឺសំឡេងអត់អីណាបាទ Yes teacher បាទអញ្ចឹងនេះហេតុផលគេហេតុអីបានជាអាមេរិកលុយចូលអ៊ីរ៉ាក់បាទអញ្ចឹងគេមានហេតុផលលក្ខណៈកម្រិតindividual កម្រិតបុគ្គលអញ្ចឹងគេថាម៉េចណានេះកម្រិតបុគ្គ
Good. Mà khơi rụp phim với khơi thòm lá mà người ồ tao về rồi. ở đây là một cơn zoom lần chất mơ Xuống chết rồi mà. Và nó khơi mà khơi bạn. bà Yeah. Món này bạn. Ok mà. Khơi mà khơi ấy. Nè. bà Nè, chắc yes người ta là Saddam Hussein was an evil leader who committed atrocity against his own people and defied the West. Mà chứ là hai Paul bộc cô dũng bộc cùng rạch bộc cố người ta Saddam mới đã chịu nụ krọ được nộp krọ đã là committed atrocity với sum lạp luôn phía mà bị chăng được nâng cô rọt luôn ấy hay nâng bị chăng đang bạch ở hàng ca bị chăng luôn lại hypothetically Saddam Hussein was irrational chỉ lúc mình hypo and why he would have capitulated to the superior capability of the US and the British coalition mà là Saddam mới đã nước mình hypo rồi cùng với nó thế he would have cái mà chỉ diêm và chăng á mà này capitulated nhưng mà đó thì check mới mà to the superior នៅប្រឆាំងទៅនឹងសមត្ថភាពខ្លាំងរបស់អាមេរិកនិងកងទ័ពចម្រុះរបស់អាមេរិកនិងអង់គ្លេសរួមគ្នានោះបាទគេថាហ្នឹងទៅប្រឈមនេះបាទទី3 George Bush George W Bush and he advisor target Saddam Hussein and Iraq in 2001ហើយទី3គឺហេតុផលវាអាចមកពីប្រធានាធិបតីអាមេរិកនិងអ្នក advisor របស់គាត់ហ្នឹងបាទទីប្រឹក្សារបស់គាត់គឺដោតទៅលើសដាំតាំងសដាំនឹងអ៊ីរ៉ាក់តាំងពីឆ្នាំ2001មកបាទអញ្ចឹងមុនដំបូងវាយអាហ្គានីស្ថាន2001គឺអាគារភ្លោះផ្ទុះអាគារភ្លោះឆេះអាគារភ្លោះនៅ2001ហើយតទៀតដូចឆេះនឹងមន្ទីរបញ្ញកោមទៀតក្បែរហ្នឹងប៊ីឆេះបាទអញ្ចឹងมันវាយអាហ្គានីស្ថាន2001ដល់2003មកអ៊ីរ៉ាក់ណាដល់ហេតុផលតាក់ទងរដ្ឋវិញកម្រិតរដ្ឋវិញគឺហេតុផលអីយ៉ាងទី1គឺទី4ហ្នឹងហេតុផលទី4ដល់នេះកម្រិតរដ្ឋ United States must protect its national security and Iraq weapon of mass destruction strengthen the US security យើងហេតុផលគឺថាទៅការពារពលរដ្ឋឬសន្តិសុខរបស់ខ្លួនឯងហេតុផលថាការនឹងថាអ៊ីរ៉ាក់ហើយជាអាចមានអាវុធនុយក្លេអ៊ែរអញ្ចឹងណាទី5 ousting the Taliban from Afghanistan was only the first step in the war on terrorism invading Iraq as known supporter of terrorism was the second បាទអញ្ចឹងទី5គេថាការបណ្ដេញហ្នឹងបាទ ousting បណ្ដេញរបបតាលីបង់មកចេញពីអាហ្គានីស្ថានតាលីបង់គឺកូនប្រសារបស់ក្រុមកម្លាំងទ័ពរបស់កូនប្រសារបស់អូសាម៉ាប៊ីនឡាដិនហ្នឹងពីអាហ្គានីស្ថាន and the only first step ជាជំហានដំបូង in the war on terrorism ជាសង្គ្រាមប្រឆាំងភេរវកម្មហើយ invade Iraq known as the supporter ហើយ Iraq នេះជាអ្នកគ្រប់គ្រងភេរវកម្មដែរណា second ដូចគ្នានេះហេតុអីបានជាហាម៉ាស់មានអាវុធអញ្ចឹងមើលទៅដឹងយ៉ាងបច្ចុប្បន្នហាម៉ាស់មានអាវុធច្បាំងមួយបាទជាមួយនឹងអ៊ីស្រាអែលឬរដ្ឋទីចារដ្ឋនៅរដ្ឋអារ៉ាប់នៅហ្នឹងគោលអាវុធឲ្យដែលប្រឆាំងអ៊ីស្រាអែលប្រឆាំងលោកលើមានអ៊ីរ៉ង់មានអីមែន number 6 the United States must be assured of stable oil supply and Iraq has the world's second largest reserve hello teacher đặt bật đây យើងហើយ I cannot hear you teacher I cannot hear and see
hello បងបាទលឺបាទឃើញច្បាស់អត់អីទេបាទមិញ Yeah, យន្តហោះមកខ្ញុំបិទបាទឥឡូវលឺបាទលឺហ៎បាទ yeah, teacher. But hello can you hear me yeah, yes, បាទ teacher. លឺហើយបាទលឺទួសំឡេងបានទេអូខេ Yeah, teacher. រេចុះរេឡើងវាបាត់សំឡេងបាទឥឡូវយើងបង្ហើយនឹងទីហើយយ៉ាងម៉ោងបន្ទាប់យើងធ្វើលំហាត់ណាបាទយើងធ្វើលំហាត់អូខេបាទឃើញ screen នេះបាទឃើញ screen នេះ Yes, teacher. ឃើញណាបាទយើងឃើញ screen អូខេបាទទទួលរូបភាព screen number 5ណាបាទចាំមិញតបានបោះហ្នឹងបាទអូនិយាយបាទនិយាយមកសបអញ្គេបាទយើងទី5បាទ Austin Taliban បាទ head poll ទី5គឺថាបណ្ដេញកងក្រុមតាលីបង់ចេញពីអាហ្វហ្គានីស្ថានជាជំហានដំបូងនៅក្នុងសង្គ្រាមប្រឆាំងទៅនឹងភេរវកម្មហើយតទៅទៀតជំហានទី2វាថា invading Iraq បាទលុកលុយឬក៏ឈ្លានពានអ៊ីរ៉ាក់ហ្នឹងបាទដែលជាក្រុមគ្រប់គ្រងដល់ភេរវកម្មបាទអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងវា head poll គឺថាអ៊ីរ៉ាក់ហ្នឹងជាអ្នកនៅពីក្រោយភេរវកម្មណាដូចជាក្រុមហាម៉ាស់នៅហ្គាហ្សាហ្នឹងមានអ៊ីរ៉ង់នៅពីក្រោយឧបត្ថម្ភនៅពុទ្ធនេះអញ្ចឹងអូខេទី6 The United States must be assured of stable oil supply នឹងហេតុផលទី6វាថាអាមេរិកគេត្រូវតែធានាទៅដល់ស្ថិរភាពនៃការផ្គត់ផ្គង់ប្រេង and Iraq has the world's second largest reserve ហើយអ៊ីរ៉ាក់គឺជាប្រទេសលំដាប់ទី2ដែលមានផ្ទុកប្រេងច្រើននៃធំបំផុតណាបាទបន្ទាប់ពីសាអូឌីអារ៉ាប៊ីនឹងបាទអូខេបាទទទួលបានទេបាទអត់អីទេ Yes, teacher. Hello everyone can you hear me បាទ Yeah, teacher. ណាលឺហើយរូបភាពឯងឃើញបាទរូបភាពឃើញ Yeah, but it's a little noisy, teacher. បាទឃើញរូបភាពឯងបាទឃើញ Yes, I can see, teacher. លឺណាអូខេបាទឥឡូវតទៀតបាទ Yes, but teacher, it's a little noisy. ណាបង្ហើយទីបាទឃើញណាអញ្ចឹងបង្ហើយនឹងទីនេះអត់អីទេបាទអូខេបង្ហើយទីយើងសម្រាប់តិចបាទUnited States must not permit state that support terrorism or terrorist group access to destructive weapon វាថាអាមេរិកគឺមិនអនុញ្ញាតណាឲ្យរដ្ឋទាំងឡាយណាដែលគ្រប់គ្រងភេរវកម្មឬក្រុមភេរវកម្មមានឱកាសទទួលបានអាវុធនុយក្លេអ៊ែរនោះទេ
ចឹងវាខ្លាយអាវុធនុយក្លេអ៊ែរធ្លាក់ទៅលើដៃភេរវករមកខឹងអាមេរិកយកលក់ក្បាលគ្រាប់នុយក្លេអ៊ែរឲ្យភេរវករនេះអីភេរវករដឹងខ្លាចងាប់អីមកយកមកបាញ់វាឯងពីហ្នឹងបាទចឹងមកវាទុបបាទវាព្យាយាមទុបប្រទេសណាដែលផលិតនុយក្លេអ៊ែរបាទទី8 it is in the US national interest to build progressive Arab regime in the Middle East មកហើយគឺជាចំណាប់អារម្មណ៍របស់អាមេរិកដែរដើម្បីកសាងរបបអារ៉ាប់មួយបាទដែលមានភាពលូតលាស់មកនៅមជ្ឈមបូព៌ាហើយក្រោយមកវាងាយទេគឺមូស្លីមឆ្លុះទៅរហូតហើយនេះកម្រិត international level បាទ system international system level 9 10 11បើឃើញ slide ឯងបាទ everyone can see Yes, teacher, yes. Okay, but number 9, UN resolution condemn Iraq hate to be enforced to maintain the legitimacy of the United Nations. ទី1គឺថា UN resolution មានថាសេចក្តីសម្រេចរបស់ UN ហ្នឹងគឺកោតទោសអ៊ីរ៉ាក់ដែល hate to be enforced ដែលត្រូវអនុវត្តឡើងដើម្បីឲ្យរក្សានូវភាពស្របច្បាប់របស់អង្គការសហជីវជាតិឯឡើងទី10 a newly polar international system is uniquely capable of responding to perceived threat to the stability of the system. The US invasion was one of manifestation of this capability. ទី10គេថា unipolar international system គឺប្រព័ន្ធនយោបាយអន្តរជាតិមួយដែលមានប៉ូលតែមួយចង់និយាយថាអាមេរិកមាននៅមួយមានខ្លាមួយអញ្ចឹងបាទ unipolar ហ្នឹងបាទ is uniquely capable ដែលមានសមត្ថភាពពិសេសក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងការគម្រាមកំហែងទៅនឹងស្ថិរភាពនៃប្រព័ន្ធអន្តរជាតិហ្នឹងហើយអាមេរិកនៃការឈ្លានពានរបស់អាមេរិកគឺជាការបង្ហាញមួយបាទនៃសមត្ថភាពហ្នឹងសមត្ថភាពឆ្លើយតបហ្នឹងmanifestation 11 There is an international moral imperative for humanitarian intervention to all evil leader and install democratic regime. បើលឺបាទអីណាអីបាទ Yes, teacher. Okay បាទនេះទៅព្រៀនបដាសួរបដាប្រព័ន្ធអត់ឃើញមុខមនុស្សសាប់ផងបាទអញ្ចឹងគេថា there is an international moral imperative អញ្ចឹងវាថាវាជាក្រមសីលធម៌អន្តរជាតិមួយសម្រាប់អន្តរាគមន៍ទៅលើ humanitarian ហ្នឹងមានថាបាទទៅលើមនុស្សធម៌ដើម្បីបណ្ដេញមេដឹកនាំដែលអាក្រក់ evil ដើម្បីសាចហើយដំឡើងរបបប្រជាធិបតេយ្យណា install បាទហើយមានបញ្ហារហូតដល់ឥឡូវអូខេណាអញ្ចឹងនេះជា idea បន្ថែមទៀតដែលយើងអញ្ចឹងយើងសម្រាប់សិនណាបាទចាំចូលវិញយើងបន្ថែមទៀតយើងធ្វើលំហាត់បាទច្រើនណាស់អូខេចាំចូលវិញយើងធ្វើលំហាត់អូខេ Okay, so take a break for 15 minutes, everyone, and then come back. We continue. Okay, teacher. Okay, cho những bật máy mà sao vậy? Okay, right.